kahdeltä se kokku. Tarvitsis kymmenen pinta. 35 plus 40 equals 75. Hello guys, I will be playing Math Journal. It's 80. 45 is less than 80. Ei, se kaikki tää. Tää oli pakaina. Tää oli kyllä paremmin. Yes, I got the key. That looks like me. I have a green shirt. This is a green shirt. This is a green shirt. This is my baby blanket. Thirty plus 40 is greater than 60. Lõpusti välja, et on aine tuli mulle üldse vastuna. See pole kodus kõtse. Lõpdadega kuski ühine. Kuski välis. Saare tagu. Hey, yellow! See on kunagi teha. Goodbye. Yes, I said goodbye. Ma tahtsin talvel teha. Oh, you said you want me to end this video. Maybe I'll end later. A medium, a little bit later. Mul on lugenud tema kohta, ta vahest on raha teatud maksvata või teie inimestele. Ma täna tegin kaval, et läksin kontorist, ma läksin kõik ametikud ära, seda tunnid kirja panna ja tegin telefoniga mitu. Do you want me to go to school? Ja kui tema poleks maksnud, siis mul oleks sellel suurel ülemus öelda, et kuule, et ma ei ole sellest raha saanud veel. Siis oleks peki saanud. Ma õnneks ei näe. Kuidagi kahtas, et läks lõpte, kui kelistas kütsida, kuna ma ei saagi tulla, kui on nii kiire. Let's count to 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Yippee! Goodbye. Now, that's the end of the video.